Asni roha madihamu do dame nasi di bata mata dosian anak Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tanyok kamu mah berita naudi di mana tersurat di 2 Tesalonik bidutulu. Mamuka saya seda 1 ayat 12. Songonom malidokon. Aku ni tanya ko kamu mahami alia kadungan. Asa marlujong hata ni Tuhani jala masangap songon na di kamu. Ang giat malua hami sian halak na jekel jala na jahadi. Aidang saluna olo persia. Alai haposan di Tuhani. Patugon na dorhamu jala ramutan na dohamu maralohon na jahadi. Napos dorohanami midahamu di bagasat Tuhani. Sai patu pau munado nahu pulau kami Tuhamu. Nang nuaing nang tijuluanon. Sai ditugu-tugu Tuhani ma rohamuna tu holong di rohani di bata. Dogot tu habengeton di Kristusi. Alai mangasahon goa di Tuhata Yesus Kristus. Hupaingot tami mahamu alia kalungan. Sumuruk mahamu sen galup dongan. Naso maradat di parangi. Naso mangihuton puda na jinalona siap kami. Ay di boto hamudo manang songod dia patut tiruamuna hami. Ay dada songod na maradat tami di tonga-tonga muna. Ay dada songod tamu sorak kami. Di manang isi hamu. Luja do hami tahe, jalangalutan mula-ulaun borngidot arian, ulang sorat hamu hubay. Dede na somasahala hamin yan, alay, naing pajong-jongon nami diri nami, tiruan di hamu. Asa dutok kamung hami. Ay nang adlorang di tonga-tongamu hami, nunga huro dio kami Tuhamu. Nasora mangula, unang may banamangan. Ay terbigido tu kami. Adong di besyak kamu na nasumaredat parangena. Akka nasumula ulaw, nasasiulaw do tahe di jama. Tuak kasih songoni, hupatikon, jala huro dio kami, mangasahon Tuhan Yesus Kristus. Bulisma nasida mula-ulaon. Asa na niyo mo nabi dihanguluhon. Ima sahatna. Ruas di Tuhata na dihahulungan di bagasa Kristus di pasahat Apostol Paulus do surat na pedua honon. Turia Tesalonik. Buasa alam muluk perpudah hadiluan. Nama dok nungarobe ari ni Tuhani. Pangotak nion tu sudi suisu hini parnguluan ni huria hatiai. Gabi torop naso mangulaw-ulaw. Torop nangongong maranganangan. Gabi adong akaruas na gabi si berubah ulu hatiai. Dan siar be mangulaw-ulaw ala dok padohani nungarobi ari Tuhani. Itu bahin di pasasi Paulus masurat na dapat dua orang nama risyo pula pangajario do si paingot asa mulak ngulu ni sudiruasi tungulu na maraturan tungulu na hubas jaka ulau na dinggan di ngulu si ganuvari. Laos di igil si Paulus do sian ngulu ni huria. Asa Jepang na marsitanyangan puasa. Ngulu ni akan na porsia dan boy malua sian na marsitanyangan. Tan lumubi di bagas turpukon tujuan na asa berlujung. Hata ni Tuhani jala masangap. Ilobahin sudi akaruas na patupa pertanyangan di galup huria manang di dia pe sudi na naik patuluhon marlujung. Saat tibu hata ni Tuhani
gabi hanguluan ni sudi ruas. Laos diigil si Paulus do setonga ningulu ni hita. Manangyak kon akka apostel asa margugo na sila. Lao marbarita na uli ala gudang do akka na manulak. Maulo diturpuki di do akala Jermana jekil jalan jahat. Di bagian ni ima asa ditanyakon ngulun na sila. Basa salinay gudang hati hai na manulak barita na uli dangolo porsea dungi dia sugun aposteli dohot nama do nasotikos ha apostelon na. Asa marhite turpukon di pasunggulo tuhita nguluni hiria, nguluni ruas. Saliling mangulu dia sianganon, ikobulus mangula ulau. Di ulama, akka ulaun na tau bahebakon, bahibaruhon, parangulua sigaluvali. Soto ngadong, tik kinamamulus, sadari siya kita, hape lalap kita ngomong. Dungi tapariahi ma ragam ni akka parbinotoan. Nabuy mabahin akka yan ako tabi madungdung hamajul. Talumo di partikyas sino ay ngundi. Sudima galup keluarga. Sudima galup ruas. Sudima galup akka naporsia dito kata. Bulusma mula-ulaw. Hidup bahin ipartikyat na hibato na matsayuli. Ikumalo no hita mamakke alat-alat teknologi. Digamay tapake. Mabayin hatop, sahat, rarat, malujong barita na uli. Diya kapasauran, di keluarga, di tongan di huria, manang dilihat. Ikut tapake, nasa namarguan habajonon di. Malo kita mengolahi, malo kita mamakii, asa marhiti hamajuli, hatop sahat, hatop rarat, marlujong barita nauli, tusuli suhi-suhi parnguluan di Jalma. Fasilitas do akka kemudahan. Nang adong dinguluni hitabi baik luas do parhaledo, lama baik kita ma asalam hitsa. Hubas, jala doras lakata, lau marbarita na uli. Natabu parngulun natabu dusan ni. Akka fasilitas, akka kemudahan, ngapat lengkap no aing, alali ikomalo hitanakin. Mamak kei laho padorason, barita na uli sahat tungol ni Jalma. Turpukodo laos paingot kita na pungudison sa unang adong ruas parhaledo nagabibuban. Unang adong pangido-ido manang gabi si pikiran nilungan. Sa tao sa haul unang gabibuban ni keluarga hita akanong natuetua. Unang gabi si pikiran ni halak kita. Alai dingulu na tajalo sa tuhatta. Di haipaso, di gugu, do suli, akaregam ni parbinotuan na di leon ni tuhatta tapak may. Laho mabanguluta lam dinggan. Iko gabi pasu-pasu do muto dinguluta. Unang ulo mangido-ido. Daksong di kualitas dingulu ni akana may maharoro ni tuhatta. Dungi, dihasabap pun nadong. Jalang ulukan di partikyatan laingon di ikomalo di tamar pangotik menghemat. Jangan dipaksakan mengikuti kehidupan yang tidak perlu. Alai maloma. Marpangotik menghemat tidak buasa perlui. Gabibui sui ni panguluat tagohi. Ido bahin kualitas ngulu ni ruas ni hagabipi do parhaladuna dinamai-mai maharoro ni tuhatta. Dinamarid di hita di tuhatay. Ikubuhi hita gabi pangurupi do. Di palubakon, mga ludalan, makihi panguluan. Alam mo ha,
sian nguruni kita terus mabau nauli na dinggan lahu pai baru ho parmulo ni ulang adok kita na bolong bica dinggan do pe panca indra nalung di dagini ipake bimai markua lau pahe bakun ngulu si galufari pamaju ho parmuluon dungi prinsip na naking soto ngarong ruas di huria soto ngarong perhalelu di dok naking mangan anggo sojolo karijo labatan na tapar hajob tarik mati na tadului saya tapadeu menikmati pemberian yang gratis alai ahama nguluku songon ruas na porsia di Tuhani nguluku songo parhaledu na porsia di Tuhani ikut dinggadu ganufari lau maulak kaulau songo si Paulus dan gabi buba di mana di leon ibane do tiruan gabi mabain kemah manang sopo-sopo ibana marhiti ulau na asa unang gabi buban ibana Tuhan songo lido ngulu dihita di idil Tuhatta asa sudi hita mamake maparhase yang tiki na adong dihitabi lautulie asa bui ngulu ni hitabi gabi tiruan gabi paso-paso dia kafar sauras si ganufari alanido marhite turpuk na pinasaha di apostol Paulus tuhuria Tesalonik laos ido nang dipasa tu kita gabi mabaik kita ma lamma las ni roha lamma muji mangidigo Tuhatta ala boha ala dileo tu hita gugu hai pasut jalan no marga ipasaha ibana hatana mabaik kita lamar hai baruon ganufari marite turpukoni marhite hata di Tuhatta nama makulingi hita sudima ruasna sudima parhalulei ditiki na paimahon ditiki na maridi hita tu Tuhatta sai tapatuluhom marhite akka ulau naringkan dungi buima tagohi akka suhi-suhi ni parngulunon ni marhite pasu-pasu na nilehon di debata tu kita amin martang yang mahita mauliati Tuhan didinggan di basam nama makulingi hami marhiti hatam di pasunggulo kodo tuakana porsia asa takas ngulunami bui tong-tong patupa akka ulau nau dinadinggan saliling bangulo hami hatari daan di namai maima hami di harorom upatudo kami marhiti na pahebak ko ngulunami bi pamajuhon ngulunami asa tutu ngulunami on bui gabi pasu-pasu dia kafar sauras si ganufari pos rohanami Tuhan lam rarap ma barita nauli saha ma susudi nguluni ruasmu ala dipakeho hami akka parhaladu di buriam laho pasatoni mariti gugu na syakko homa namar sanga homa pujio di sudi ruasmu ala tong-tong Tuhan sahat hatam nagabi hanguluan na sida di bagasan Kristus Yesus martangiak kami Tuhan Tuho amin.